E campeon di Copa America e aña aki ta haña como premio cuatro miyon dollar, naturalmente e trofeo di Copa America. Subcampeon ta haña tres miyon, di tres lugar ta haña dos miyon y di cuart lugar un miyon dollar. Organisador di Copa America Conmebol ademas mester cubri tur gasto di e paisnan participante y nan delegacion cu ta mas o menos cincuenta persona. Pero tin problema. Despues di escándalo di FIFA, gobierno di Merca a blokea cuenta di tur na tur banco di sponsornan di Conmebol. Awo, lo tin placa pa paga e ganadornan? Con ta bay haci? Ban wak. E ultimo competencia di weightlifting por a mira cu tin mas participante, asina por bisa cu e deporte ta creciendo. Ku weightlifting ta kresiendo ta bèrdat. Tin mas interes tantu di damanan komo kabayeronan pa train e deporte difísil di hisa hero i nan ta hayando bon guia. Aki nos ta promote hopi, nos ta enkurashá nos atletanan pa praktik'é i nos ta zòrg pa nos tin ke den nos programa pa nan por praktik'é tambe. Ke mester e parti ku nos ta hasi ku Mi ta haya dikon ta un di e motibonan tambe dikon ta birando popular tambe. Tur esnan ku ta train bo esnan ta enkurashá tambe pa ora tin kompetensia ei partisipá? Klaro, esei nos ta hasi nos ta hasi diariamente, enkurashá nan, siña nan e metode, e tekniknan i mi ta kere esei ta bin di mes. Nan ta wak e entusiasmo ku nos tin pa e deporte i e manera ku nos ta purba di siña nan, anto nan mes ta haya smak, anto nan mes ta partisipá. E nos a mira nos tin coachesnan sufisiente pa guia nan tambe, no? Korekto, korekto. Nos tin nos tin dos coach awor aki ku weightlifting spesífiko nivo di Merka, ku nan a bai hala nan sertifikado di Merka, Jonathan Wever i Javier Erasmus. Nan ta sertifiká pa duna weightlifting i nan ta hasié ku hopi hopi smak. Hopi smak i nan ta enkorashá tur nos atletanan pa hasié tambe. Un parti di biaha di weightlifting bo ta haya leshon sin bo sa. I esei esei ta e parti spesífiko nan a siña p'e pa guide nan den e kaminda korekto, no? Korekto. Manera bo sa, tur spòrt bo ta haya leshon, pero p'esei nan bai afó siña metodonan, tekniknan ku mester ta pa nan por minimalisá esei. Kon pa siña nan pa hasi e movimentonan korekto. Esei ta e parti prinsipal di dje. I nos a mira ku e beginnernan ta na kantidat awor, no? Sí, nan ta masha hopi i nan ta gusta. I nan ta gusta e e pasobra e ta difísil. E ta mustra fásil ora bo wak, pero ta hopi koordinashon ku téknika i despues e forsa bin di mes. Pero ta algu hopi difísil i nan ta gusta. E ta un challenge pa nan. E ta un challenge. E weightlifting ta forsa bruto, e téknika anto despues e otronan ta sigui, no? Korekto, korekto. Puru téknika i despues e forsa bin di mes. Sí, sí, sí. Tambe tòg bo ta mira e parti satisfecho ku e interes pa weightlifting a krese hopi akinan. Sí, di nos parti nos ta hopi satisfecho ku tur hende kinan ta eigenlijk gustando e spòrt i nan ta willing pa siña i praktik'é i bai kompetí tambe despues. I e komunikashon ku Aruba Weightlifting Association ta bai bon? Sí. Ta bai bon ku nan ta nan tambe ta duna nan parti pa yuda bosnan ora mester? Nan ta wak nan ta wak kendo ke ta bayendo hopi bon. Nos ta trahando konstantemente ku nan huntu ku nan i esei ta i esei mi ta haña ta e parti mas primordial di di deporte. Si bo ta traha huntu bo tin un kaminda. I esei bo ta wak e hopi ku nos ta yudando otro i nos ta organisando aktividatnan huntu pa e sport por krese. Si, si, esei ta e parti positivo, no? Kombinashon, traha huntu bo ta yega leu, no? Korekto, esei ta e parti prinsipal.